Service Show, put dey out for our own on 101.9 FM. Show, put dey out for our own on 101.9 FM. Our station, put dey out. Máa wò mí, máa wò mí o, máa wò mí. Máa wò mí o, máa wò mí. Máa wò mí o, máa wò mí. Hey, hey, anything that could come. Hey, roll out, roll out. Hey, see instrument. See instrument. Oh, man. Oh, man, yo. Yeah. Máa wò mí o. Hey. Wetin you dey look? Yes, sir. Boy, oh boy. You know say this music, Sena, Baba, make we just take side package am like this. Yeah. Any name that could come, a máa dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run ọba. Manage the voice like that. Manage God, my ear don burst o. This voice na made in China. No, made in China. Ọ̀dọ̀mọdé àná o, dàgbà bọ́dé mi o. Ọgbà ohun tí mo ń hu ya. No be small thing. This senior man don turn 60. Wow, wow. Uncle sir, ẹ máa ju wa lọ sir. Sena, you senior me o. For where? You senior me o. Yeah, 80, sorry, senior boy, senior bros for here too. Eh? Bó tilẹ̀ jẹ́ pé àárọ̀ tí ìjọ tọdún wọn mọ́jọ́ ni o, wọ́n mọ́jọ́. Oh boy. Sena, make this celebrate, you no collect slap o. Say boy, we dey happy, we dey celebrate. E no possible. E no possible. Ẹni bá ní 89, ẹni ní 80, ẹni ní 88, èsì ìkọyìn ẹ̀sìn mẹ́jọ wọn bí wà o. No, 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 no. You are our uncle. Uncle, uncle. Uncle. Who is your uncle? Wọlé, wọlé. Ṣẹ́nu ẹ̀, ṣẹ́nu ẹ̀, ta ló ń kú? Oh boy. Swale. To. Eh, to who? To whom it may concern. Wasiu na him take start, na him carry us enter. 60. Yes. 60. You know say, I no go say those. They don old. As I tell people, anything wey you need to do to keep fit, to look sharp sharp, to exercise. You know say to dey sing sef na exercise. These people fit stand for stage hours. Yes, sir. Those things dey help body. Some people no just because God don bless you with small money, no just sit down rẹpẹtẹ like that, sit down, belle reach Come dey fat anyhow. No, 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 no. I dey look am yesterday, yesterday, I come dey follow am up. And today when I see some of the pictures, e still stand. Yes, sir. Abeg, abeg, na lesson. Still dey do am. You still dey jump for stage if you see am. Him go still dey sing. Daddy too dey jump, forget o. Which of the daddy now? Ẹ ṣe gan. I know say you know say you are. You know that time the herbs wey dem dey chop that time. Ah. All the package concoction. Ewé pé Wà á fi eléyìí, wà á fi wẹ̀ ni o. Sórí kejì, wà á mú ni o. Ẹ tún wá rí ìkẹta, orí ìrọ̀mọ́ má fi pa o. Má fi pẹ́ ẹsẹ̀ orí ọ̀. Ẹ wúrọ̀ iṣu sísun àti epo mi ò kí fi ń ṣeré rárá, ó fún ni lókun o. Sena, abeg, today na the Friday edition of your number one comedy show. I dey tell you. For this station wey be say, no be me na God o. The only station wey be say Mọ̀lúmọ̀ọ́ká international. No, no be, no, wetin be Mọ̀lúmọ̀ọ́ká? Ìlúmọ̀ọ́ká na dey talk. Mọ̀lúmọ̀ọ́ká. I remix am. Ah, bros, yeah, I don confuse. Na God know where you pass enter here o. Na God know where you pass o. We dey celebrate, forget. Forget. From head to You dey celebrate am. Ah, we dey celebrate. See say this thing, some people, you just turn 40, you go look like 70. Abeg, take care of the body. And you go see some, dem go enter 70, 75, 80, dem be like Some dey do 80, dem do something, some people reduce something. So I no wan talk too much. Abeg, every Friday for inside this your number one comedy show na comedy from beginning go reach end o. I dey tell you. And we don enter again for another kulele moment. Today na Friday. Ah, the weekend don start sef na. The way there, e don dey bubble. As in, people don dey make calls. Ṣé ìgbà ni máa wá ọ̀la ní ọjọ́? Wọ́n ti fi sunlight máa ń gbójú tiwa. People don dey call now. Hello, where you dey? Caterer, ẹ jọ̀ọ́, ṣé everything ti ń ready? Mr. MC, ẹ má gbàgbé. You know say, e get one day somebody call me, wait, I collect one MC job, say, ah, I collect one MC. I say, why you dey remind me? Say, ah, the other sister wedding, caterer, I no know. I just come say, hey, na this Saturday, come on here, mo. Ah, DJ Cake. True story o. She come tell me say na since that time they don learn for their family, they come. I just make, I say, I no dey forget that kind thing. So this, as we dey na, people dey make calls, things dey happen for town, tents dey everywhere, party dey, some people dey Roadblock everywhere now. Artificial roadblock. On top say this weather hot. Forget am, some people dey take hot something. Eh? Eh, ko, eh. Eh? Mommy. This hot weather. Ẹ bá mi wá tó tutù, ẹ jọ̀ọ́, wá dára, mo ti wá nù. And some people for inside this hot weather now, especially people wey dey work, dem near heat. Yeah. Like person wey dey drive, like bakery, dem still dey smoke cigar join am. Na wicked, that one na wetin dem call self-inflicted wickedness. That one na you dey wicked yourself. Because you dey drive, me wey inside, as I dey on top, as I dey inside motor today sef, I even dey fold. I come dey pity driver say, I make I give am extra money. Me come carry cigar join. Join with hot hot drink. Ẹ wo pẹlẹbẹ ẹni kẹ wá. Ẹ pẹlẹbẹ. Something dey do you o. Ẹ gbarugbo létí yẹn. Something dey worry you, you no just know. Because this weather sef, bro, e too hot. E hot. See, people dey use am lie now. Ibo ló wà? Mo mi lè wálé ni. Kí ló ṣẹlẹ̀? The weather is bad. I can't step out. People don roast. One of my guy, he add weight last week. As I see am today, he don lean. Eye no go. Na weather don dry him body. The heat don. 0098687344. 09091469670. Before we begin open up, make we tell you na comedy from beginning to the end. That one no come be say we no discuss some issue as e dey happen for area on top the level. So if you wan join body, aside the number line, make you type rock, leave space. Type your message with your name. Send am enter 32120. Or make you follow us join body on top Twitter. Show yourself on Twitter @RockCityFM. Na 1 hour we wan laugh, play, enjoy we sef. After we don hustle from Monday. You hear me? Wetin happen? See as him dey shake. No go for there. If you wan sit down, sit down. No mind. See Oru as he dance that time. Yeah, he remember. You don take, eh? He be the same age mate with. No, I no talk. I say he fit remember many things. I think say na Wasiu. No, yeah, I forget. He fit remember some things. Which you? You. That man, no, ISIS, ISIS wey dey, ISIS wey dey senior you for that 25 years. That picture wey I see you wey you post with machine that time, e show say ISIS go senior you wey pass 5 years. Highest. Highest. Now you don 5 or 6 years. You don spoil, you don lost. Because you get small stature, you dey use am dey deceive people. And your baby no gree come. Abeg, you no spoil my. And you dey vibe gorimapa. People no gree know say you don old. 08098687344. Ajala, in case you dey think am, no be your mate o. No think am o. Sena, you senior me. You go for you too. Oga Wole. And I dey pity on all those okpeke for outside wey dey look ahead. Na why you deceiving yourself? Ah, this is your grandfather. Kí la gbé kí ló. Yes, this is your great, this is your ancestor. Make I enter like that. Ancestor ló bá tán. Your father. You don draw, you don jump first go that's a hello. Your father. Na here talk the air word o. I don come be that o. Ah, Baba. Hey, you know of Egbaland. We know, we sabi. This is Hunter of Badagry. Welcome, sir. Abeg, I wan send you a message. You see that transformer for Industrial Lega wey dem don. Oh, daddy, daddy, sir, daddy, hello, sir. Dem don bring am. Eh, congratulations. Na Teju Osho bring am. And jubilation. Daddy, sir. Celebration. Daddy, hello, sir. Hello. In our nation. E no bring the transformer with cable. Dem say make we come dey contribute 15,000 naira. Where I go see the Daddy, sir, daddy, daddy, Kìnìún Ẹ̀gbá, sir. Yes. Hello, daddy. You know one thing wey I wan make you for me today. We dey celebrate now, one, two. Person bring transformer, sir. Dem go contribute money to take buy cable, or dem no go contribute money for now. For now, relax. Make we celebrate this transformer. Celebrate transformer. Abeg, bring the box. Sorry, bring the cup. You celebrate that one first. Something na. Ah, you go come appreciate that one first. Later, we go start campaign on top cable. No worry, we go start campaign on top cable first. But for now, transformer don come, abi? Daddy, daddy, sir, hello. Daddy, e be like say you go dey read this book for Bible too much, Lamentation. Well, ladies, daddy, na joke o, no mind am o. Daddy, na joke, na comedy joke. E don double before e enter here o. See, no mind am o. Ah, bros, you no dey get anything wey you wan do for Lekki lately? Say me, I no dey even look that side. E don tey wey daddy dey throw bomb. So you come think say I come think say na payback. Ah. Hello. Hello, sir. Afternoon. Afternoon, sir. Abeg, make you hala small o. Okay, we don dey hear you now. Please, the bedroom voice for afternoon. Your name, wetin sef? Mo start with your name. Ah, bros, your line dey break o. Your name, name, shift comot for that side, eh, Josa. You say your name be Corner. Wetin you call am now? Thank God. Thank God, na be your name. Okay now, Oga, thank God, we dey feel you. I say na wetin be the matter wey una carry come this afternoon? The matter wey we carry come be say relax. Too much work, work from Monday, na relaxation you dey relax, you dey relax so. Okay, thank God, thank God for your life. Thank God, thank God. As your name take be. Thank God, thank God. Relax yourself. Hello. We come play today, we come play throughout. Hello. Hello, sir. Sir. Shey you be Edafe? No concern you, anybody can answer here. No concern you. You be say na you dey answer. E no concern anybody. My guy, package small, your name. Package small. Well, this one we go tell am to Wale, abi still say na, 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 na. If you dey, better. Okay, Oga Kolawole Joseph, how you dey? I dey cool, my brother. Okay, na I dey feel you. You see our people. They don dey resemble Chinese small small. Inside hot weather like this, if they dey drink like this, no dey drink cold, na hot. I dey fear this country. Ah, you dey eré para yín ni. Ah. Kolawole Joseph. You work. Bros, where you dey now? Na James I dey follow talk. Okay. I just dey ask where you dey now. Ah, na quarrel. That voice, you no dey listen to the background level. Shey you dey say, Say na your, say na your, you no dey mind your business. No, ah, no. If some people dey mind their business, some things no go dey happen. Eh, you know what, ba? Eh, I know say daddy dey listen. They never bring transformer. Na trans dem bring. The former dey come. The former dey come. Yeah, I don tell you, James, Belega don enter one chance. Ah, you know, ah, for say dem, you say Belega wey dey, ah, dem carry transformer come say dem enter one chance. Anyway, Kolawole Joseph, come, you don go, come dey go. Hello. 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 Hey, my people, how una dey? Hey, our Oga. Hey. Na KB. Baba talk. You don start again o. This Apete Shiba, you don start again o. Because anytime say, hey, na poultry. How you know say he dey lick Apete Shi? But na from that place na him dem. No, you too dey lick inside. Na that place na him dem take create am. So anybody wey come from that side, na him dey take the. Your name, brother, your name. Na inside song, who dey inside song? You say na king of boys. King of boys. Eh, na one thing I wan bring o, wey as an advice, I no know whether I go gree like that. Eh, like for morning on Friday, we dey put am say dem say na open topic, for talk talk for una radio station. So why e no be say for Friday too, this Akpolokeme language, we dey do am for Friday? Because you know, I for like am like that, the thing wey person hala for morning for obodo oyinbo language, then for Akpolokeme language, No lele, no lele. Dem don hear, oga dem don hear. Oya. Nothing dey happen. Nothing dey happen. So abeg, the thing wey I wan for talk gan, I no know whether e go dey ground o. If you no fit dey ground, make we quick carry am well. Hold am, hold am, hold am till Monday on top that one for morning. Shey you hear? Go lock gate o, one of the turkey wan escape o. Go lock gate o. Ah! Na you wan come thief my turkey? Oh, King of Boys, enjoy your weekend, eh? I wan give am one information. You don allow the thing pass. Hello. Go fit help am. Hello. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. My name na Godson, I dey call for Lafiawa. Oga, welcome from Lafiawa. How you dey? How your afternoon? Artillery engineer. Hey. Mr. Idase. Sir. Rock City just leave me name. Anywhere when I go, na artillery, artillery, dem dey call me. Are you starting this? Brother, you dey popular be that o, you dey popular o. I want to know whether we get CID or we get intelligence for this Nigeria. We get. The first one he kill Bola Ige, we no know. The first one he kill Senator, we no know. And we say we get intelligence. We get. CID. We get. You sure? Yes. Make I tell you why. They no catch the person. Why they no catch person when you kill a whole attorney general? E dey happen. Brother, hello, brother. Oga, hello. I say, Oga, you don vomit your side. Make we too talk for here. Make experts talk for here. Security experts dey here. Oga, you know wetin dey be say, if you check am wella, on top security level, even for advanced world, if you check crime risk, all the percentage no dey reach 100 percent. Nobody fit get 100 percent. Shey you know, oga? At least we dey try we best. I go talk that one. No, the kill someone, I go find the person out. But somebody who kill woman being, I no fit find out. No worry, we dey try na small so we go get there. Okay, brother, you too much. It's a process. We are on a journey. Sena. Oga dey inspire. Say dem dey say you don join DSS. You say no matter. I be security expert. Why not? You know what about these boys? You don see where artillery dey shoot before. Oga na comedy o. Before you go pass camera, you wan enter Rwanda. Hello. Hello. Hello, hello, bros. Hello. Hello, Oshari. Hey, brother, hey for here o. Lion. How you dey? I dey fine. Those wetin that man talk just now na true. We no get security o. Wetin be your name? Wetin be your name? Na Big Ben. Big Ben. Yeah. You big, you just say you big so. I big, if you see me, you go run sef. I no wan, I don dey okay, I no wan run. So you sef too say. No worry, you go see me today. Big Ben, you talk say we no get security. Say you sef talk say we no get security. Na the reason I go wait for you for Machete. Leave that one, leave me. Oga, Oga, sir. You sef dey agree say we no get security, abi? Wetin dem dey take dey weigh, wey dem take dey measure say security no dey? Say security no dey. Since when that man die, our CIDs, our SSS, dem no fit do anything. Wetin this guy talk? My brother, you dey sleep, you dey wake up, say you no get security. Wait, hey. I get dog for my compound, na my dog dey guide. I know. Dog. You dog get. Who is this man? That dog wey be say na meat, dem don fry meat come compound. I dey suspect you, you be veterinary doctor. You wan come advertise your. You wan advertise oga for dog. You go pay. God don catch you. God don catch you. Big Ben, carry your bigness go. God don, you wan advertise dog matter. For inside radio. No, no, no. What kind of insult is this? On our show. You want to talk about dogs? No, no, I can't believe this. You dey laugh for serious matter. Hello. In case you just dey enter, na comedy show today for inside this Who Do Wetin? Who dey house? Yes o. Hello. Hello. Hello, sir. Good evening. Can I hear? Yes, Your Royal Majesty. Na if me want. How far na you dey? I dey fine. So leave am. Gaddafi, how you dey go now? Fine. Ah, things dey mature for here, dey kulele. And na Wale dey talk o, from Aregbe. Okay, Aregbe. Why your voice gone? See this, I saw this one too much. Na USA I dey. Na where you dey? USA. Eh. Okay now. United States of Aregbe now. I don see am. E be like say you dey inside sun o. No, e be like so. The thing dey E dey hold, e dey hold bros tight. Just dey. Abeg look for work o, water leak, eh. My pure. I just, you know say the heat much, so I just pour water for head. Na im come make my voice kulele like that. Okay, you pour water. Why you no kuku baff? Kuku baff. Kuku baff, baff. No, I no need baff now. You know say if I baff, the thing no go enter my body reach. So make I just put am for my head, make I dey kulele. What if you no like to dey baff like that? You don think am? Okay, now if you no like to baff, get water, abeg. You too much, oga. Thank you. Enjoy your weekend, eh? Package yourself. Yes o. This song plenty true true. Me too much. Baff. Message dey run enter. Send your own too o. Type Rock, leave space. Type your message to him. Send am enter 32120 or on top Twitter at Rock City FM. So who dey do hello? Hello. Hey. Hello. Hello. Make that bros shift small. Make hello enter. Hello. Hello. Hello, sir. I salute you now. Una good afternoon. Ah, Baba o, how una dey? Anybody wey say we no get security, make e go all motor park, make e go gather thugs, make e begin dey guide am for house. If police no try reach, make dem go borrow dog. Or dog, like that guy wey dey sell dog. They go know who better between security and thug. Eh? Make dem go garage, they go see plenty thug there wey hold gbongbo for hand. Some get uruka, get everything. Make dem go hire them, make dem dey guard their house for them. Na im make people dey appreciate wetin they do. Make we dey appreciate them. These people, they dey try. Eh? It's supposed to be maybe one policeman to 40 people, but in Nigeria, one policeman to 2,000. To two or 5,000 with the population. Wetin you want police? You no go be police anything. And they go sit down jeje, they are human beings like me and you. They go sit down for Wey blood dey run for their veins. Dem dey hungry like human being. Na me and you go go find trouble for town. That we go meet them again. Make we settle that trouble for us. E good? Abeg. See, today na Friday. I wan remind my governor say Lafenwa Itoro road dey there o. Okay now. Then I know say you go finish, you go begin dey yab me. And I no wan talk anything. And this your request, Oga Olusola, this thing wey you talk, e kulele, make e kulele now. Put it into writing, 40 pages. E even kulele now. You know the reason e kulele? This your request kulele now. 40 pages. Yes. Okay. I don hear. We will forward it to adequate and necessary authorities. Go carry am go Oke-Mosan for me. Of course. Of course, I get appointment there very soon. Hello. Put your request for at least 40 pages. Hello. So we go fit read am. Hello. Good afternoon. Afternoon, sir. My name na Taye Tapa, ọmọ ìyá Ẹlẹ́pà from Abeokuta. Táyé Tápà, Táyé Tápà, ọmọ ìyá Ẹlẹ́pà. For which area? Pápá. Which area for Abeokuta? Na your elder fi Ṣajẹ Abeokuta. Ṣajẹ, ah, no wonder. Yeah. Ṣajẹ. And now they answer you. No worry, talk. Holy Ghost fire. You don't know wetin dey happen. For where? Until you tell us so. Garri too cost at in market o. Garri too cost o. 300 naira per kongo. What? Brother mi, hello. Hello, I hear you. Say na by force dem dey chop eba ni? Go chop another thing. Bread dey there na. Eh? Akamu dey there. Ah, that one go quick digest. Eh. When you piss two times, e don finish. Akamu still better. Dem go look for those akara wey dem take palm oil, wey dem take fry for that Ijaye. Yeah, baba. Soak am, soak am. How you take waka go that Ijaye? Ijaye far from your house. Na informate na. Yeah, baba o, baba o. Etí ọba lé, etí ọba lóko. 3 days go dey your belle, you no go enter area. Which akamu be that? Na block. I say the akara, e no go digest 3 days. You say garri cost. When I wake up, chop eba, evening eba, night eba, my brother, my brother. Small small, small small. Hello. Hello. Oh, collect this one before waka. Hello. Hello. Hello, hello. The person dey, he dey. Hello. Good afternoon, sir. Well done. Yes, what you Bros, talk o, talk o, talk o, talk. Leave am, we dey the same level now. Hello. Your name na wetin? System. Yeah. Hello? Hello. hear me? You, bros, you dey romance the microphone. Hello, hello. Hello, talk, bros, talk, talk. Na Are dey talk from Adigbe. Are for Adigbe. Okay, na Are, how far? Na well done o. You too much, brother me, Are. Hello from now. Are. So, Na the thing wey I wan tell una be say make these okada people dey watch o. Are. Get another style now wey dem dey use take okada o. Dem go wear army cloth. Ah, you go believe. Before you go know, dem go carry okada for you. Which, bros, wait o, na serious matter you dey vomit o. Which area that one dey shele? E shele for Adigbe for one of my guy here. Dem come wear military uniform. Wan come collect your okada. Wan collect okada. The guy, e be like say he be army, na fake army. Fake army. Na so he collect okada for my guy o. Okay, oga mi, you know one thing wey you go do for us? How person go just come tell me say collect okada? Wetin I do? Anyway, no, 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 no. I drive for obstruction. Na im job. Where I go come collect? Ah, make you enter back, abeg. You know the level wey the matter, I no too clear. Say dem dey wear military uniform. You don tell me say bad belle people dey do that bad, but you sure say na original military uniform? That one dey one, or dem don dismiss dem. That one dey two. I don see somebody say dem don tey tey, and dem say that one dey enter area. Okay now. But why you go tell me say make I bring my own okada? The guy say him be Are. I wan say which side? Are of, maybe Are of him community for Adigbe. Of civilian barracks. If e be o, if e be civilian barracks. 70 people, na im dey 75 rooms, two toilets, one bedroom. Abeg, make we enter the next room, roll am. No man tell court wetin happen. He say he no dey do again. Yo. Because the wife dey bleach. Abeg, make all the angels for heaven, make dem dey mark all this thing dem. Make dem, I wan see dem get the original picture of people. Because once people reach there, who is this? Why we create this version? You know that business now. One guy wey go embassy, you know say e don take snap photo for the passport, e no yellow. Yeah. So before e come get opportunity to enter embassy, Him colour because e don hard. I know say oyinbo, if oyinbo man dey see say, ah, the thing no sure. Please step aside. Say, please, step aside. Step aside. Are you the one in this picture? He say, yes. Are you sure? Security? For where dem no dey come sef. Ole! Who be that? Barawo! Who be that? One man enter court on top say he thief small baby wrapper. All this story no go kill person. Edafe, make we go back to our origin o. Okorocha wey be governor of Imo State talk say make we begin use juju swear before we enter office. Dem go dey dodge am. Forget. The person wey go carry the juju come, dem don call am baba. Dem don go call am. Go arrange for back. Báńkì rẹ pẹ́ ń lò yẹn ná. Irú aṣọ ẹ̀kọ́ ló ẹ ti ń ṣiṣẹ́ awo yìí ti pẹ́. Ṣé 2 million tó àbí ká fún Dem go arrange the baba for where? Dem go package for back. On top sport tori. Yes o. Thank God o. Torres don comot for hospital after the heavy head injury. Yes o. I see the thing yesterday, I fear. He do like this. Na God. Dem rush am, dem blow him mouth, do many many things for am. Na God. One of the guys wey dey cry yesterday sef, say, you know say Torres don go. Na God. As he come wake up this morning, when I talk, everybody just begin happy. Na God, na God. That football, when they dey, as I talk, when they come home, these people dey gree come home. Ma, why? Pepper the red. Wey carry Mikel go China, you think say na small matter? Maybe e no dey import something. Naija. If you go dey import something, no, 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 Obi na Igbo boy o. Importation. Ah. Yeah, yeah. Anywhere wey better money dey now, even if na Iraq, Naija go go play for there. Forget. Make una find something sit down or sit down on top something. As I carry give una the main tori, as e dey hot, as e dey fresh. One 55-year-old businessman, Mr. Ademola Kolawole, today tell court to kpafuka their 16-year-old marriage for Igando Customary Court, Lagos, even though the court presido, Mr. settle the matter with the wife. Kudirat, the bros say he no like the wife again o, on top say the madam waka waka too much, sake of say the man dey friend one road transport worker, and sometimes she no dey sleep for house. Sote sote sote, the sugar daddy send her go Mecca for 2014, and he no sabi about am. Wetin shock am be say the wife don begin bleach anyhow. E don turn from colour black to yellow. Say e no love am again o, because no be the colour wey e marry be that. But the mama of four pikin say all na lie o, she no get sugar daddy and she no dey bleach, she just dey maintain her colour. One 31-year-old man, Gbenga Adebayo, enter Ota Magistrate Court today, Ogun State, sake of say e break one shop, come thief baby wrapper wey reach 35,000 naira. The prosecutor, Sergeant Chudu Gbesi, yarn the court say the bros chook leg for the offence for February 16 around 12:30 early momo for Itele, Ota. Say the bros break the shop of one Adijat Adedumoye, come thief 12 gown of different colour plus baby wrapper. E say the offence no tanda well with section 390, with section 419 subsection 1 of Criminal Code Law of Ogun State 2006. Even though the bros say e no guilty o, the senior magistrate, Mr. S. O. Banwo, knack am bail on top 150,000 naira with two surety, come catapult the matter go March 16 for another hearing. Imo State Governor Rochas Okorocha hala say make dem dey use traditional level take swear before people enter government office o, because say corruption too much, and if we pull leg for this kind waka, corruption go kulele for we country. On top election wey bros dey knack yesterday, e say all these people wey dey waka with public money dey thief am go obodo oyibo, dem for no be like that o. If to say we dey use the Amadioha or Ogun take swear for people, say people no dey fear Bible and Quran again, on top say dem know say God too dey show mercy and e dey calm down, e no dey quick kpai person. But if we wan make corruption waka fast fast, make we go back to traditional level. You go see say people go adjust their seat belt on top government. Sport tori, sport tori, sport tori. Atletico Madrid striker Fernando Torres don comot for hospital after e collect injury for head yesterday on top the 1-1 draw with Deportivo La Coruña. The 32-year-old sleep for hospital on top serious head challenge with Alex Bergantiños. Atletico yarn say the scan show say Torres no get injury o, say nothing do am. E just need to rest for 48 hours. Torres for im own side sef come open mouth for Twitter, come talk say thank you everybody o, tuale, say na show am love, say that kind thing show say people like am well well, and e happy for the love wey e enjoy wey people don show am since that thing shele for yesterday. My name na Senayo Nasiru, ogbonge storyteller, OTT. Make una join me on Monday on top tori wey dey alright, wey balance well, wey get big chest, wey come fresh like fresh vegetable on top we ogbonge station number one, Rock City FM 101.9. Yes, hey, message don full here. That time wey we dey inside newsroom, oya Sena, sharply vomit am. Well, before I come back, dem plenty. Before I come back to Twitter, make I put start on top short clip. As Twitter dey do somehow, somehow dey play koko below with me. Hey, this one, where he put him name, he don hide am. He say as e dey so, make Ogun State change universal primary educate to universal primary agriculture, and make dem make sure say dem extend am enter state level, because people wey dey farm dem small pass people wey dey chop food. Kehinde Duro from Oke-Ata. Na true. Na farmer him be. If he be farmer. But I feel say MOK Ayetoro, ah, just put the K for between the O and M, you know the meaning. The talk say e be like say federal government wan purchase 400 million cars for ex-head of state dem and president for Naija. Legal and official corruption, God dey o. He say as e be, governor for Ogun State never pay primary school retirees gratuity from 2011 till now. Say wetin dey shele? Shey retired teachers dem be enemy of government? Odafe go answer you. I no be teacher, but one thing wey I wan make bros sabi, things go mature, go quick. Okay. James. Yes o. I no dey vex o. Even though you no remember me, your wifey. Na so Kezia, you know the name, I no know. You go know am. Because if I no read this kind of message na justice, this, kidiko, kidiko to person wey send am. Kezia, you go remember you, I don read your message. Wetin you wan talk? Next. You have anything to say for yourself? Next. Na radio. Mama David. Ah. Na comedy o. Please answer me this question sharply. The question be say, Presido Buhari, shey e still dey London hospital? Abi where e dey? Because na Nigeria people confuse. Chief J.E. Ezekwesili, answer my Eze. Oga, kulele your mind. Everything go kulele. Na wa o say na yo. Somebody talk say he be Kiniun Egba, you say he be hunter of Badagry. Remember say Ebora Egba dey o. You see this kind people, this kind message. Lekan, Lekan, Lekan. Why? Why? Hey! Olaoluwa, see a peace to as e full ground. Make governor, make e try renovate that Simeon Adebo library, because say all those kind thing fit dey knack solution to Naija economy. E say make we find solution to Naija economy. Okay, make we stop to dey condemn or dey yab Oga Buhari o. E say when dem don ban something and dem bring am come country legally, contraband, e say custom get right for any time to go do anyhow with people wey dey smuggle things. Make we try to dey obey the law of the land. E say e be like say Naija wan dey lawless. Olalo, na him talk am o. You wan respond? Next. Next. Samson from Kemta, Idiaba. Good afternoon, James and OTT. Thank God say na Friday. For the news this morning, they talk say Peace Corps. Ah, na wan talk about the tori. I forget before I finish. They talk say Peace Corps na threat to the peace of this country. They talk say police force don fail Naija. Make Naija government allow Peace Corps to ginger as they go assist the police to take make things happen, make they approve them. Make I react because I follow the tori wella. I follow the tori wella. Oga Olopa dey hala. IG himself, the IG, IG, capital letter I. He talk say e be like say the process wey dem take waka the thing. 2 plus 2 plus 2 plus 2. Who dey here? Say the thing no clear. And e be like say you just dey pick somebody, you don give me money, ya come enter am. Say process no follow waka. Even police to employ 10,000, say dem follow due process. Say e no just dey happen anyhow. Say no just dey put people for security level. Na him Oga IG dey hammer. I no dey any level, but I wan reason with am small. Say the process, dem no follow am, training and everything. Na so Oga talk am. Say no. He dey answer. If person no wan stop to dey work today, abeg play workaholic for them, because na workaholic dem be. And when we James go know him own age for India, Rachel, bros, go India to go check your age. You sef fit send your own letter o. Type rock, leave space. Type your message with your name. Send am enter 32120. Later we go leave. Wetin concern Wetin concern age with race? Anyway, India. That case here, bros. Wey talk say you no remember am. I no know the Make we talk about am. I no know the two. No worry, off the microphone, make we talk about that case. 08098687344, 09091469670. Hello. Bàbá ọlọ́mọ wẹ́wẹ́. Hello. Bàbá. Yes, sir. You dey talk one thing and I no go listen to you. You say you wan give me some kind information, abi? I just wan greet you. You say one, ah, you dey expect information before. Oh, King of boys. King of boys. Yo. Wait first. I no wait. Answer me first. Make I give una one riddles and joke. For how much? I wan make una help me crack that. For how much? Make I see. With one turkey. Say, no do this thing. Then you and your gang, una come carry una sef go pack all those things, una go put am for inside una shop. Authority now come, e dey look una because e babalawo, e see everything, e come show una, e come show authority, dem come follow una. Then una no know. Una go pack everything full una shop. Authority come come o for midnight, pack all those things, break am comot. I wan ask una, abeg, shey authority get right to go see that illegality wey una do, abi dem no get? King of boys. Yes. Who be the main actor for this film wey you narrate? No, na Ramsey Nouah. I say Ramsey Nouah, Genevieve. And, No, Genevieve no dey. Okay, no go location for London. Okay, go location for London. And you and your gang. Okay, so e be like No, for the gang, Ramsey Nouah dey JT. You and your gang. What's this guy name? Dem plenty sha. Na you and your gang. I come wan put AY for little comedy. Okay, little comedy. Wey dem come tell say, little Jade Adekola, that one wey say as him tall, you go fit jump fence quick. You go fit jump fence. Okay now. Okay. You see dey there. You dey there. King of boys. Èmi láyé mi láyé mi o. Hello. Hello. Hello, sir. Bros, I pity you. Hello. Hello. Your name be? Toyin from Amolasho now. Okay, ah, you be my neighbor. You say Toyin from Amolasho. How today, my guy, today? I say Toyin from Amolasho. We dey hear you. Kevin, we dey hear you, we dey hear. Abeg, shift small, bros. Network don dey comot for that side. Shift small. Hello? Can you hear me now? Okay, we dey hear now, we dey hear. I don't know, make I say hi to una now. Okay, you too much, you too much. We dey say hello to you, eh? Well done, eh? Alright, thank you, take care. Enjoy yourself. Hello? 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 0098687344. Ara wáyà wáyà, àbá igi igi òrombó. Sofri, hey. Hello. Hello. How far na, Baba? You no too far, omo. How you doing? We dey your side, bro. Happy Friday. Same to you. OTC. Baba o. You enjoy you. Na God, wetin man say? Your name? Your name? Moses, Moses, Moses. Moses, I wan ask you one question. I dey hear you. Come, shey things no dey comot for your mouth ni? Anytime you talk, go be like say either you dey lick something or you dey shove something for mouth. Okay, na juju. Okay, I dey eat now. Okay, you dey eat now. I dey eat. Ah, you see, I wan celebrate with Oga. Which Oga? Oh. Obasanjo. Okay. Birthday. Dey continue. Àmín. Continue. Ọdún kan ni o. Continue. Ẹ jẹ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ẹ̀ ayé o. You see, that man don talk am o. You know say me, I don tell them before. This Ogun, you swear. Na true now, na true him talk. Ẹni tó bá máa kú ló máa kú o. Tó bá ń fi Ògún búra. Ọwọ́ kan ni. Come, Moses, Moses. Gbogbo ẹ̀bẹ̀ ara. Moses. Yeah, I dey hear you. You sure say no be in front of shrine na you dey chop so? All this pepper, pepper, you know. And please, you no get light for na wa. Will you get out of this place? So, Moses, we don tell you say you relocate. You relocate since, you no wan hear. Give us light. Who wan give you light? Who dey pack am? Go buy lantern, comot there, jare. Or buy generator. You dey chop. You don go one shrine, all the pepper and everything wey dem bring don begin pack. Hello. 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 Hello, sir. Sir. Good afternoon. Afternoon, sir. Enayo. Sir. Good afternoon. Afternoon, sir. Sir, your body calling. Yes, sir. Welcome. I am Galu is here too, sir. You dey laugh the other time. Yes, of course. That song. Oh, Neko. Oh, Deku. Oh, oh, Mayor. Eh? Yes, ke. Why you dey laugh? Ah, I no go laugh. Daddy, shey na cry, na cry something you dey cry? You don start now. Eh? Shey na cry you suppose dey cry ni? Ṣé wọ́n dé kò rí ni? Who, which Eko? I go throw you for there. Baba, abeg, no, no, no even go there at all. Okay, daddy, sir, daddy. Daddy. Hello. Báwo ni? Ah, no worry. Daddy, no worry. Thank you. We dey look you. Daddy, enjoy your weekend. The weather and some other indices fit contribute to. Okay, some messages dey here. On top Twitter, Abe Fagbemi don come again o. The normal. OTT dey hear now. This one fit change. Abeg, e be like say Oga James don plenty for Abeokuta. Because if you see James for Adato, before you reach Pansheke, you don dey there again. 1-0. Ah, loss of that Friday. Abe, Abe, you remember the song wey Fela sing? Wetin? When trouble sleep, yanga go wake up. Wetin you dey find o? Palava, you dey, I no go talk now. Adex. I go hold am till Tuesday. Adex B2. I like the hand wey una take enter today o. I love am. Happy weekend to Grandpa James and Uncle Yellow. Love you all. Make you play Alayo Melody Singer. Wetin? Alayo wetin? He don talk you. Mayor Alan, good afternoon, COC and OTT. Afternoon, jare. I talk yesterday on top say the sun now, you know, e dey dump student brain, e dey dry am quick quick. Oh. Which people dey enter this show? Christian Joseph, abeg. You don lost. This kind people go carry message wey be say if you no dey very careful, the next place wey you dey go. Oh, Christian Joseph, na Oyo you dey, Oyo, Oyo. Bros, I wan check small. Check as we dey try reach bus stop. Make I tell you, this one na weekend, and the weekend go busy. Plenty, e don dey busy. Plenty things dey ground. Drivers take am jeje. We don dey see activities for town. Person wey don drink something. Make dem take am jeje, especially from that NNPC go take waka for Leme. That place dey busy. Go take, and e go dey busy again. For this busy this time, na die o. If dem say park, park before you collect free slap o, before you collect koboko o. Respect yourself. And if you be driver wey you just dey learn, no go that kind side. Go that side, go field dey go do am, or inside your compound. And one thing dey we fit touch that time on Monday. Learners for this country, some no dey use that sign L. Dem think say na shame, na shame. And dem dey drive for no. Wetin be shame? Say you know you never drive, you go dey drive now. People just, this country we just funny. Shame no be anything. Somebody go do, feel free if you wan pull head, pull head like this, like pepper, e no matter, na you get your motor. No comot the sign so people go fit respect you when you dey drive. Dem go fit give you space. Make dem no go think say na be the same thing, dem come dey drive anyhow. And to people wey dey join join tomorrow, we dey wish una well, best of luck. Food no go scarce o, food go do, meat go do. I dey tell you wetin. Those wey dey do birthday too, food go circulate o. Ah, this one, eh? No, no, no. Mo kàn ṣe é, mo ra aṣọ 50,000, mi ní jẹun. Na that thing dey cause fight. Na the cloth dey cause fight. No, food go circulate. Aṣọ ebi. Aṣọ ebi na dey cause fight. Say na. Eh? I say food. Ah. Okay, I give up. How many crowd you wan enter? No, no worry. Triple twale to everybody wey follow us join for the, I say food go circulate. I don hear you. Thank you from Monday to today. Everything na free gift. Wetin you dey no take put my hand for na weekend I dey go out. Àwọn ọjọ́ tá a rọ́yàn níṣẹ́, tá a kówó sápò gbẹ, ọwọ́ sápò gbẹ̀yìn, ọ̀fẹ́ ni wọ́n ń kó dédé ẹ̀ wá, oúnjẹ máa kárí. Yemi Ajaya for here, Buate to you. And for we guy for the other side, the producer himself, he talk say every time make dem write handshake, write handshake. I never see one check for him hand. And we dey Buate for the oga dem. Which of the oga plenty? All the oga dem. Okay, all the oga dem, Buate for you. Because dem dey here for us, na im make us sit down for here. Twale to you. Yes, sir. Oluosh Femi Oshinuga. My name never change o. Senayo Nasiru. Ogbonge storyteller himself. OTT to KFT to Blessed of Rock City. Lori TT. Until Monday, we go jam again by God's grace. Crossover comedian dey tell una say make una, anything wey una dey do, make una do am jeje. Una buy garri today.